Elle est le monde. Comme elle est séduisante, jusqu'au bout des ongles, jolies jambes, genoux ronds, bavarde et parfumée jusqu'à l'évanouissement. À en avoir honte d'être née, honte d'être. Alors la nuit, madame, ses mains potelées, ce cher trésor, si naturellement érotique. Sa robe bruisse, tapisserie. On joue pendant des heures à modeler et remodeler les taches de lumière orangée sous les arcades fraîches des paupières. Ce seront des citadelles, des chevaux avec leurs cavaliers, des arbres exotiques. Des désirs très rouges, à couver béatement des yeux dans les angles poussiéreux du musée. On ne peut absolument pas s'en détacher, on continue à regarder tourner le spectacle des fleurs, des oiseaux. Vous avez les yeux dans le vide, Lyon, et vous échangez des paroles avec l'air impalpable. Que scrutez-vous donc avec tant d'attention, mon petit chou ? Rien, madame. J'écoute son âme vivante, sa présence indubitable. Sous mes paupières, elle est le monde. On survole de petites maisons idéales, aux angles doucement polis, d'un jaune de patine déposé par le temps et d'un jaune de soleil. C'est doux et c'est l'enfance tiède. Des toits recouverts d'ardoises, tendres et noires, sur des greniers de briques d'un rouge de couchant. L'ardoise sous le soleil devient blanche, une promenade d'enfant, éternellement. Je suis Marco Polo, je suis une licorne. Tout est beau avec elle. Tout ce que contient la Chine et ses chevaux gris qui nous mènent à grand fracas dans Babylone et couvrent nos voies. Oh, ma joie! Expansive, explosive, immense. Et mon cœur se met à battre si fort que je dois le comprimer avec la main pour le calmer. Elle est tout ce qui me passe par la tête. Elle est mon plaisir de penser. Comme un gaz puissant. Une force volcanique, un geyser d'Islande brûlant. Elle est le vif de mon esprit, détonante, briseuse de digues, débordeuse de monde. L'inspiration pure, tapisserie. J'écoute son âme vivante, sa présence indubitable. Sous mes paupières, elle est le monde.